ibagiken ka kebaktinta i bas wari Minggu si sendah enda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia ngula denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 227. Kitab Ende-endenta nomor 227. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas perkuah ras keleng ateNdu Tuhan, kami tetap itemani dingen iarak-arakNdu, tetap berekenNdu gegeh ras kengasupen man kami pe i bas ndalani kegeluhen enda. Ipuji ras imuliaken kami Kam, o Bapa. Tetaplah arak-arakNdu dingen pasu-pasuNdu kami, i bas kami menghadapi sangana pe i bas paksa mberenda, kerna virus corona COVID-19 enda, lenga ka nani, Tuhan. Mekuah ateNdu, gelah tetap kawaliNdu kami kerina, pasu-pasu kami kerina, maka kami banci tetap sehat dingen mejuah-juah, tetap megegeh i bas teruh perkuah ateNdu. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 479, nomor 479. Yesus Kristus, haleluya. jadi ogen i bas minggu enda, e me i bas kitab Masmur 119 ayat si pesiwaken seh i bas ayat 16. Masmur 119 ayat 9 seh i bas ayat 16. Adi enggo sidah kerina, mari ras-ras kita ngogesa, banci kang iogendu i bas rumah nari. Masmur 119 ayat 9 seh i bas ayat si 16. Mari ras sioge. Kuga banci anak perana ndagai geluhna maka la erpandangen, e me alu ngikutken katana. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken. Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Malem kel ate kami, Tuhan, i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu. IberekenNdu ka kami kesempaten pe guna muji ras muliaken gelarNdu si badia. Ipuji ras imuliaken kami Kam, o Tuhan. Genduari kerina kami enggo ka sikap, Tuhan, guna megiken kataNdu. I bas enda pe mindo kal kami, gelah Kam, Bapa, si mereken tetap kuasa KesahNdu si Badia erdahin i bas kami megiken kataNdu e. Seh maka kataNdu pe si ibegiken kami, tangkas ibegiken kami, erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami tiap-tiap warina pe. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi, man banta kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, guna Kata Dibata tah pe renungenta, mari ras ka sibuka Kata Dibata, e me i bas kitab 2 Timotius 2 ayat 1 seh i bas ayat si pelimaken. Adi enggo sidah kerina, e me 2 Timotius 2 ayat 1 seh i bas ayat si pelimaken. Banci kam ras-ras kita ngogesa, kam ngogesa i rumah nari. Mari dage sioge 2 Timotius 2 ayat 1 seh i bas ayat si pelimaken. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta, erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas, la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komandanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang, adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, si jadi tema man banta i bas minggu enda, e me jadilah laskar Kristus. Adi sipergermetken i bas kerina kita ndalani kegeluhenta selaku anak-anak Dibata seh i bas paksa genduari enda, uga nge kita ndalanken Kata Dibata e? Ntah banci kang sikataken uga nge kinitekenta enggo i bas kita ndalanken kinitekenta e man Tuhan Dibata. Terlebih i bas paksa genduari enda, sangana kita pe menghadapi ntah pe ndalani sanga virus corona COVID-19 enda. Tetap nge kita setia ras tutus ndalanken kinitekenta man Tuhan Dibata e. Tetap nge kita setia ntah pe tutus i bas ndalanken kinitekenta e. Cuba mari sipergermetken ras pe siperdateken i bas kita selaku anak-anak Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita enggo pergermetken si inget i bas si e, cuba siperdateken i bas kita ndalani kinitekenta e. Terus nge kita ertoto, la nge kita lupa ertoto, si peduaken, ntah pe terus nge tetap lit waktuta sipakeken guna ngoge Kata Dibata e. Terlebih, uga kita beribadah nandangi Tuhan. Terus nge kita tetap labo lupa i bas ngikuti kebaktin-kebaktin Minggu si enggo iaturken gereja, ntah pe perpulungen-perpulungen, ntah pe PA-PA, aminna pe enda silakoken i tengah jabuta masing-masing. Enda banci sikataken ncidahken kinirsadanta nandangi Tuhan Yesus Kristus, ncidahken uga kita setia i bas kiniteken nandangi Tuhan Dibata. Adi sipergermetken janah adi sisungkun i bas piga-piga kalak i bas paksa genduari enda, je lit nge piga-piga genduari enda enggo kurang ketutusenna. Enggo kurang pe ukurna ergiah-giah i bas kebaktin ntah pe beribadah, terlebih i bas PA ntah pe perpulungen jabu-jabu, aminna pe ilakoken i bas rumah masing-masing. Si luar biasa, lit kang deba enggo lanai ka dalankenna pe i bas ia kebaktin Minggu ntah pe PA ngorati Kata Dibata ntah perpulungen jabu i tengah jabu masing-masing. Adi sungkuni, engkai maka bage? Lit ngatakenca, genduari enda sangana sulit, sangana susah, ekonomi pe mesera, pendahin pe melala, bage me seterusna. Lit si ngatakenca guna alasan-alasan i bas keberadaan, i bas ia ndalanken kiniteken e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari ipersingeti kita, gelah kita kerina ola min celus i bas ndalanken kiniteken e. Ola min kita lanai ergiah-giah, janah ola min teridah, ola min bene ketutusenta i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Sebab kita selaku anak-anak Dibata si enggo ngaloken lias atena i bas Tuhan Yesus Kristus nari, je sialoken kemalemen ate si tuhu-tuhu. E maka man banta kita kerina, genduari ipersingeti man banta kita tole, gelah banci kita tetap tutus ras setia selaku anak-anak Dibata, aminna pe melala tantangen, melala penderitaan, perbeben si lit kita i bas kita ndalani kegeluhenta enda. Uga nge enda harus silakoken, gelah kita banci tetap megegoh dingen paguh, tapi setia i bas ndalanken kinitekenta e. Si pertama lebe, bagi si ikataken Rasul Paulus man Timotius, harus sieteh ras siimani i bas kita ndalani kegeluhenta, maka si erbanca kita megegoh e i bas ndalanken kiniteken ntah pe ndalani kegeluhen enda, e me lias ate Tuhan Dibata. Labo perban kengasupenta, labo perban gegehta, tapi mbelin janah e tuhu-tuhu kerna lias ate Dibata. Lias ate Dibata e si aloken e me arah kiniseranta ras Yesus Kristus. Jadi, lias ate Dibata e labo si dalan, labo si aloken arah si deban tah arah kai pe, tapi arah kiniersadanta i bas kita nandangi Tuhanta Yesus Kristus. E maka, i bas kerina dampar geluhta, uga pe situasi si adapi kita, harus banci tetap kita ersada ras Kristus Yesus e. I bas Yesus Kristus, si aloken keselamaten ras kemalemen ate si tuhu-tuhu e. Janah i bas Yesus Kristus, jelas kita ngaloken kemulian Tuhan Dibata Bapa, ngaloken keselamaten si tuhu-tuhu i bas Ia nari. Enda enggo sibegiken, janah enggo siimani arah Kata Dibata si ipeseh man banta kita kerina. Seh maka arah Kata Dibata si enggo sialoken dingen enggo sibegiken i bas kita pe selaku anak-anak Dibata, turah kinitekenta man Tuhan Dibata, si mereken gegeh, kemalemen ate, ras pengarapen si tuhu-tuhu i bas kita selaku anak-anak Dibata e. Si pengasup kita pe guna tetap ndalanken kiniteken man Tuhan, aminna pe melala tantangen, melala perbeben si nihadapi kita i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka, enda pe banci bas minggu enda jadi cuba sisungkun i bas pusuhta, uga nge sigejapken kiniersadanta man Tuhan Dibata, uga nge kiniersadanta man Tuhan Yesus i bas paksa si genduari enda. Adi sipergermetken situhuna tantangen ndalanken kiniteken nandangi Tuhan Dibata e, e labo sanga kita genduari enda saja ngenca. Tapi e enggo nge melala ialami kerina kalak si niteken mulai nai-nai nari, termasuk Timotius, e me anak si ikelengi Rasul Paulus, anak i bas kiniteken si tetap tutus pe nemani Rasul Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. I bas paksa si e, Timotius situhuna nguda denga. I bas kengudanna e tetap ia tutus nandangi Tuhan Dibata, termasuk pe tetap setia ia nemani Rasul Paulus guna meritaken Berita Si Meriah. E maka i bas nehken Berita Si Meriah i bas paksa si nilakoken Timotius i bas sanga kengudanna pe, melala tantangen, melala hambaten, bahkan pe penderitaan si hadapina. Si rusur terjadi pertentangan-pertentangan pe i bas perpulungen si nihadapina. I bas melalana tantangen, perbeben, rikut ras penderitaan ras pertentangan-pertentangan nihadapina e, je ipersingeti Rasul Paulus ka ia tole, gelah igejapna min maka si erbanca ia megegeh e lias ate Dibata. Lias ate Dibata e ialokenna e me i bas kiniersadanna nandangi Tuhan Yesus Kristus. Alu bage, Timotius iarapken tetap ernalem man Tuhan Dibata, tetap ngerembakken diri nandangi Tuhan Yesus Kristus i bas kerina dampar kegeluhenna. Seh maka Timotius banci tetap megenggeng, paguh, tutus i bas ia pe nehken Berita Si Meriah, aminna pe melala tantangen ras hambatenna e. E maka, i bas mpegegehi Timotius e, i bas meritaken Berita Si Meriah e, ipersingeti Paulus tole man bana, maka situhuna e tanggung jawabna. Tanggung jawab si enggo ngaloken lias ate Dibata e, e me guna nerusken Berita Si Meriah e, guna mengembangken kiniteken e terus man kalak si deban, seh maka teremna kalak pe erkiniteken nandangi Tuhan Yesus Kristus, kinitekenna e pe tumbuh dingen berkembang. Enda ipersingeti Paulus, ikatakenna man Timotius, "Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, Endeskenlah man kalak si ertanggung jawab si ngasup ngajarkenca kam man kalak si deban. Jadi jelas jenda Rasul Paulus mpersingeti, maka kai si enggo ibegi Timotius arah Rasul Paulus, ia harus ka ngendeskenca ka man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Jadi, enda berarti kiniteken si enggo sialoken e la banci jadi kiniteken si pasif, tapi harus jadi kiniteken si aktif, kiniteken si terus berkembang, si terus bertumbuh, aminna pe melala tantangen ras perbeben e. Rasul Paulus mpersingeti Timotius ngendesken man kalak si ertanggung jawab nina. Ertanggung jawab je adi sinen i bas bahasa Indonesia ikatakenna, e me yang dapat dipercayai. Jadi, yang dapat dipercayai jenda banci ka sikataken e me orang yang setia. Berarti jenda tempa-tempa Rasul Paulus mpersingeti Timotius, labo kepeken sembarangen pe iendeskenna guna tanggung jawab nangkep Berita Si Meriah. Tapi man kalak si ipercayai. Si tek ia maka kalak e tuhu-tuhu memang banci jadi kalak si tutus erkiniteken, banci memang ngaloken kiniteken e meriah ukurna guna pembarken Berita Si Meriah ka man kalak si deban. E maka, je ikataken kalak si ertanggung jawab. Kalak si memang i bas ia enggo ngaloken Kata Dibata e, ada tanggung jawab ka mulihi i bas ia guna nehken Berita Si Meriah e man kalak si deban, ngajarkenca ka man kalak si deban. Adi siandingken tempa-tempa genduari enda, mirip nge, e maka, dahin Timotius bas paksa si guna memilih pertua-pertua guna menerusken pengajaren nandangi Berita Si Meriah e man kalak si deban. E maka, i bas situasi si bage terjadi, kiniteken nandangi Tuhan Yesus Kristus e, Berita Si Meriah si enggo peseh nandangi manusia, semakin bertumbuh dan semakin berkembang dan terus-menerus je tetap berkembang i bas e. E maka man banta kita kerina, anak-anak Tuhan Dibata, itu tanggung jawab yang harus kita lakukan, e me meritaken Berita Si Meriah. Jadi, kinitekenta si ingetlah la banci pasif, tapi harus aktif. Memang siakui, i bas guna nerusken, guna nehken kinitekenta, nandangi kalak si deban pe, maksudna nehken Berita Si Meriah e, itu labo merupakan hal si gampang. Pasti melala nge pertentangen, pasti melala nge perbeben, tapi pasti melala nge rungga-rungga si idalani kita, si ialoken kita pe i bas si e. Tapi kita harus tetap megegeh, harus tetap paguh, janah harus tetap tutus. E maka guna si e pe kita harus tetap setia i bas kiniseran si nihadapi guna meritaken Berita Si Meriah e. I bas kita tetap setia, aminna pe melala kiniteken si deban, si mempengaruhi pengajaren-pengajaren si deban, si jadi tantangen pe perbeben i bas paksa genduari enda, je kita ipersingeti kita jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Jadi, enda kesetian i bas ketutusen si ikataken jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Adi sinen kata laskar enda banci siandingken, tapi siartiken e me merupakan prajurit tapi serdadu. Adi sinen prajurit e lit kesetian, lit keseriusen, janah lit ketutusen. Janah seorang prajurit e siidah ia tetap taat, patuh man pimpinenna. Janah si luar biasa, sekalak prajurit e berani tetap maju ku medan perang, janah tetap yakin ia pasti menang. Em prajurit. Bage me kita pe, i bas selaku anak-anak Dibata, i bas tetap nerusken kinitekenta e, dalanken kinitekenta e, nerusken Berita Si Meriah e pe, i bas kita enggo ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin bas Tuhan Dibata e. Kita tetap maju, tetap optimis, maka kita pasti menang. Aminna pe melala perbeben rungga-rungga si nekin kita. Si peduaken je ikatakenna, janah selaku laskar Kristus si tutus, si luar biasa, i bas ia sangar tugas la icampurina urusen kegeluhen si deban. Jadi, je siidah i bas selaku laskar Kristus e, adi erdahin ia, tetap fokus, tidak bercabang pikiran, la terbagi ukurna i bas ia ndahiken dahin e. Tapi tetap ia ngelihat guna ndahiken dahin e alu tutus. Cuba sibandingken i bas kita genduari enda, umpamana. Lit i bas sada perpulungen, lit piga-piga kalak ngatakenca, "Eh, je nge ukurndu sanga kebaktin e," nina. E maka kai nina kalak deba, "Yah, ubalah ningen e, aminna pe gundari kita kebaktin e, kuinget lalap asuh-asuhenta," nina. Berarti bercabang pikiran. Jenda pe ia kundul i bas kebaktin e, tapi ukurna bas jumana umpamana. Si luar biasa, maun-maun la gejapna pe kai si dalankenna sanga beribadah e. Contohna sanga ertoto, la gejapna kata wari aminna i bas e. Sebab la fokus. Adi selaku laskar si tutus nina, dia tetap fokus, tidak mau mencampuri urusen kegeluhen si deban i bas ia sangana dahiken dahin. E maka, i bas si enda pe kita, adi tetap fokus kita, optimis kita i bas ndalanken kiniteken e, kita tetap ngucapken, maka kita tetap iteruh perkuah ate Tuhan Dibata e. Terlebih selaku anak-anak Dibata si inget, maka kita ndalani kegeluhenta lit i bas teruh undang-undang Tuhan, kata Tuhan Dibata si harus idalanken kita. La banci bagi ate-ateta, tapi bagi ate si ngena Tuhan Dibata si idalanken. E maka ipersingeti Rasul Paulus ka tole Timotius i bas paksa si e, gelah i bas sangana pe ngalami perbeben tapi penderitaan, tetap ia ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Tetap ia ndalanken bagi aturen kata Tuhan Dibata si ipeseh man bana. Ikatakenna, iandingkenna bagi kalak si ngikuti perlumban. Kalak si ngikuti perlumban harus patuh nandangi peraturen-peraturen. Adi la ikutina peraturen-peraturen i bas perlumban e, aminna pe leben ia seh i bas seh ku garis finish, umpamana i bas lomba kiam, tapi dia akan tetap dikeluarkan, labo banci ia menang. Tapi si menang e me, i bas ia ngikuti perlumban e, ikutina aturenna, ia ka leben seh ku bas garis finish sesuai aturen e. E maka ia menang. Bage kita pe, i bas si, tetap kita kiam i bas meritaken Berita Si Meriah e, i bas ncidahken kinitekenta e, la kita makeken aturen si la ngena ate Tuhan Dibata. Enda ipersingeti ka tole man banta, si jadi ogen man banta i bas Kitab Masmur. Si oge kita ndai, Kitab Masmur 119 ayat 6 seh 19. Je ikatakenna, maka i bas ia ndalanken kata Dibata e, i bas ndalanken undang-undang Tuhan, tapi peraturen-peraturen Tuhan e, je alokenna kemalemen ate si tuhu-tuhu. Bagi ikatakenna i bas Kitab Masmur 119 ayatna si 14 ikataken, "I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala." Keriahen si nialokenna i bas ia ndalanken perentah-perentah Tuhan, riahen akapna asangken ndatken erta-erta si melala. E maka payo nge bagi nina Pustaka Si Badia, "Daramilah lebe Kinirajan Dibata, maka kerinana ibereken man bandu." E maka melala genduari enda, maun-maun maka terbalik. Sangana e sulit nina. E makana adi lit pagi reh nge aku ku perpulungen, ola kam mbiar, nina kan. Tapi je kita pas mengatakenca, teridah memang kesetian e, idatna kemalemen ate, keriahen si tuhu-tuhu. lebihen asangken ndatken erta-erta si melala. E maka ikataken i bas Kitab Masmur 119 ayatna si 16, "Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken." Tetap inget kataNa. E maka man banta kita kerina, terlebih i bas minggu enda, e me Minggu Permata, mpersingeti Permata i bas umurna enggo 72 tahun. I bas umur 72 tahun e situhuna enggo me enda dewasa. E maka Permata enda umumna e anak si muda. Anak si muda e sangana e melala menghadapi cobaan, melala hadapi tantangen, rayuan-rayuan tapi godaan-godaan si banci erbanca ia celus i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. E maka guna si e gelah banci tetap megegeh i bas kerina Permata, aminna pe nguda denga bagi Timotius ndai, harus tetap inget. Gegeh i bas ndalani kegeluhen enda sialoken e me i bas lias ate Tuhan. Lias ate Tuhan e sialoken i bas kita ersada ras Kristus Jesus. E maka i bas kemudan Permata e, tetaplah ngasup ia persadaken dirina nandangi Jesus Kristus. I bas si e teridah kemulian Dibata i bas tengah kegeluhen. E maka tetap bulat ukur, tetap fokus pe i bas erkiniteken, i bas si e tetap bertumbuh dingen berkembang, ibereken Dibata kiniteken si paguh nandangi ia. I bas ia pe ndalanken kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Contohna siidah pe bagi Raja Salomo, je ibereken Dibata kemalemen ate, keriahen si luar biasa. E maka tek kita, i bas Permata pe, i bas umurna pe, aminna pe anak si nguda, tapi adi tetap setia i bas ndalanken kiniteken, janah tetap inget guna tanggung jawabna, guna ia pe tetap mengembangken kiniteken i bas ia e, semaka kinitekenna e labo pasif, tapi kiniteken si aktif, idalankenna alu aturen-aturen tapi Kata Dibata i bas ia, pasti cita-citanya akan tercapai, dan dia akan menjadi luar biasa ibereken Tuhan Dibata i bas kegeluhen. E maka man banta kita kerina, marilah i bas kita selaku anak-anak Dibata, tetaplah sipejapken, tetaplah siinget, maka kita enda ngaloken gegeh i bas nderani kegeluhen enda, e me i bas kiniersadanta ras Kristus Jesus. Ola kita celus, ola kita banci nilah, aminna pe melala cuban-cuban, godaan-godaan, perbeben si kita i bas paksa pemerintah. I bas Jesus Kristus kita menang ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu enggo persingetindu kami, gelah kami banci tetap jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Tuhan, pepaguhi kami, gelah kami tetap ersada i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Genduari marilah ras-ras kita kerina, siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si serba kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keriamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, janah ikuburken, nusur ku doni kematen, peteruriken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunular kemuhen Dibata, Bapa si serba kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, genduari mari ka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 200. I bas kita muji ras muliaken Tuhan Dibata enda, sipesikapna persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, si Si tersurat i bas kitab Mazmur 50 ayat 23, nina, ngataken bujur e me persembahen si kupegahaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung sisehken persembahenta, mari ras-ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 200. Kitab ende-endenta nomor 200. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari marilah kita ersikap guna ertoto, e me ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i bas penemani ras pasu-pasuNdu, tetap kami iberekenNdu gegeh kengasupen ndalani kegeluhen enda. Tetap arah-arahNdu Bapa, kami pe, semaka kerina pe kebutuhen kami tetap icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu. Sada bagin pasu-pasuNdu pe Tuhan, pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokkenNdu Bapa, gelah banci min enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu, e me man kerina kekelengen kami, si tetap setia inget-ingetna tanggung jawabna, guna nehken persembahen perpuluhenna ku tengah-tengah gerejaNdu pe. E me keluarga Pertua Emeritus Bapak Maya Ginting, bage pe keluarga Bapa Jopanka Tarigan, rikut pe kekelengen kami si nehken iuren diakoniana, e me keluarga Bapa Iga Sembiring, rikut pe ras keluarga Nini Iga Sembiring. Tuhan, tetaplah pasu-pasu kekelengen kami enda arah-arahNdu. I bas ia ngenehken tetap tanggung jawabna pe i bas persembahen perpuluhen ras iuren diakoniana. Idahna tetap italangi tingkap-tingkap langit man bana. IcucurkenNdu erbage-bage si mehuli pe i bas ia ndalani kegeluhenna ras seisi jabuna. Bage pe malem kel ate kami i bas penemani ras pasu-pasuNdu, i bas tetap ngarak-ngarak i bas ia ndalani kegeluhenna, e me keluarga Bapa Jopanka Tarigan. I ja Tuhan, tetap iberekenNdu kesangapen keriahen pe i tengah-tengah jabuna, semaka ia pe tetap sehat dingen mejuah-juah. Tetaplah pasu-pasuNdu Tuhan, gelah i bas ia ras isi jabuna tetap datken kemalemen ate, dahin si dahinkenna pe semakin bertumbuh, semakin berkembang, arah kerina dahinna pe tuhu-tuhu ersinalsal tetap kemulianNdu. Bage pe kekelengen kami, larena Beru Sitepu, igejapna tetap penemani ras pasu-pasuNdu pe nandangi ia. Tetap Tuhan, iarak-arakNdu, ipasu-pasuNdu, semaka kekelengen kami enda pe tetap sehat mejuah-juah, datken gegeh kemalemen ate, rikut keriahen si reh i bas kami. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami man baNdu, man kekelengen kami si berulang tahun, e me Nande Juliana Tarigan. Bage pe kekelengen kami Amelia Beru Tarigan. Bage pe kekelengen kami Datmuli Sembiring. Kekelengen kami Selamat Bangun Tarigan. bage pe Samuel Sembiring, bage pe kekelengen kami Sri Nopita beru Pinem, kekelengen kami si La Septa Brindu Sembiring, bage pe kekelengen kami Dita Carolina Sinukaban, Helen Civana Purba, bage pe kekelengen kami Reni Yantina Girsang, David Prayoga Sitepu, bage pe Linda Yani Kerasia, Teresia beru Tarigan. Tuhan, bage pe kekelengen kami si berulang tahun i bas perjabunna, e me keluarga Bapa Misael Sitepu. Bage pe kekelengen kami keluarga Pertua Emeritus Bapa Sujana Ginting, bage pe keluarga terkelin Tarigan. Tetaplah pasu-pasundu dingen arak-arakndu kekelengen kami si berulang tahun. Semaka tambah umurna, tambah kemalemen atena, tambah keriahenna. Bage pe kekelengen kami si berulang tahun i bas perjabunna, tambah kesangapen i bas jabuna, tambah harmonisna, semaka ertambah-tambah pe kesangapen i bas ia ndalani kegeluhen perjabunna, i bas ia selaku anak-anakNdu pe. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami man bandu, e me man kerina kekelengen kami pe. I ja i bas paksa genduari enda pe si gejapken pinakit i bas daging kula. Bagi kekelengen kami pe Rio Sembiring, si sanga opname i bas Rumah Sakit Umum Sembiring. Tuhan, pasu-pasundu ia, dudurkenndu tanNdu si melias man bana, seh maka pinakit si gejapkenna e pe mis nangtang bas ia nari. Kekelengen kami enda pe mis sehat dingen mejuah-juah. Orang tua pe tetap ndatken gegeh, kemalemen ate, kesangapen si reh i bas Kam nari. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami man bandu pe, e me man bangsa ras negara kami enda. Tuhan, tetaplah berekenndu man bana kepentaren, rikut pe man bana Tuhan kebijaksanaan si reh i bas Kam nari. Gelah banci pe Tuhan tetap bijaksana ia ndalanken kebijaksanaan i tengah-tengah bangsa negara kami enda, seh maka bangsa negara kami enda pe lit tetap ngadang aman, damai. Terlebih Bapa, mindo kal kami perkuah atendu, seh paksa genduari enda idah me Tuhan, karena virus corona COVID-19 enda pe langa ngadi. Bapa, mekuah atendu, tetap kawalindu kami, tetap tegu-tegundu kami Tuhan, gelah kami banci tetap gegeh dingen paguh, kami ula min ikenai virus corona COVID-19 enda. Janah mindo kal kami, gelah banci min enda pe pengadindu, maka kami pe kerina tetap ngejapken keriahen kemalemen ate si tuhu-tuhu si reh i bas Kam nari, banci ka kami ras pulung guna muji ras muliaken gelarNdu si badia. Bujur Bapa, kerina enda nesen kami man bandu. Alokenlah pertoton ras persembahen kami enda Tuhan, reh kami i bas Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 451. Tetap maksudNdu, e pulu gegeh kami. Enggo kap malek metundu, si dami geluh kami. Genduari marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kita kerina.